Hai Sobat Tim Medika. Hari ini kita akan membahas alat di depan saya ini. Alat apa sih ini? Kok alatnya besar banget ya? Apakah ini nebulizer? Ini bukan nebulizer ya. Tapi sebelum ke videonya, jangan lupa untuk subscribe channel Tim Medika dan aktifkan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video kita seterusnya. Ini bukan nebulizer ya, namanya CPAP yang disebut dengan Continuous Positive Airways Pressure. Buat apa sih alat ini? Alat ini adalah alat bantu pernafasan yang didesain dengan teknologi canggih untuk kalian yang punya gangguan saat tidur, seperti ngorok, sesak napas, dan saat kalian bangun sering sakit kepala, tidur kurang nyenyak, cepat lelah, dan sulit berkonsentrasi. Dengan teknologi alat ini, tidur kalian yang punya gangguan tidur akan lebih nyenyak dan bernafas lebih normal. Belum pernah lihat alat ini? Sebenarnya alat ini sudah banyak digunakan di Indonesia. Apalagi salah satu aktor ternama di Indonesia yaitu Mas Panji sudah menggunakan alat CPAP ini untuk menyembuhkan gangguan tidur beliau. Pertama, apa itu sleep apnea? Yaitu gangguan pernafasan yang menyebabkan penderitanya mengalami henti nafas berulang saat tidur. Henti nafas ini terjadi sekitar 10-30 detik dan dapat berulang hingga 50 kali per jam selama kalian tidur. Akibatnya, penderita sleep apnea tidak mendapatkan istirahat yang cukup. Rasanya letih, mengantuk berlebih, dan rentan terserang berbagai penyakit. Munculnya sleep apnea disebabkan oleh beberapa faktor. Salah satunya yang paling banyak terjadi adalah OSAS, obstructive sleep apnea. Terjadi akibat adanya penyempitan otot-otot saluran pernafasan yang menutup jalur pernafasan kita dan menghalangi masuknya udara sehingga kita tidak bisa bernafas atau berhenti bernafas loh. Sleep apnea dapat diatasi dengan beberapa cara berdasarkan tingkat keparahan dan penyebabnya. Umumnya, sleep apnea diobati dengan terapi PAP, yaitu Positive Airways Pressure. Cara kerja terapi PAP adalah dengan mengalirkan udara dalam tekanan tertentu untuk menjaga saluran pernafasan kita tetap terbuka selama kita tidur. Besarnya tekanan udara serta jenis tekanan yang diberikan bervariasi, tergantung pada kebutuhan pasien, rekomendasi dokter, serta jenis alat terapi yang digunakan. Terdapat 3 jenis alat terapi PAP, yaitu ada APAP, CPAP, dan BiPAP. Apa beda dari 3 tipe PAP ini dan mana yang paling bagus? Kita cek dulu yuk perbedaannya. Apa itu APAP? APAP atau Automatic Positive Airways Pressure adalah jenis terapi PAP yang menyesuaikan tekanan udara saat kita menaik nafas atau membuang nafas. Ditentukan berdasarkan kebutuhan pasien secara otomatis dari sensor yang ada di alat. Jadi, tekanan udara bisa naik turun sesuai dengan tingkat penutupan saluran pernafasan kalian. Penderita sleep apnea itu saat tidur tidak langsung tertutup saluran pernafasannya, tapi menyempit dulu. Mesin dengan mode APAP akan memberikan tekanan udara yang kecil dulu, dan saluran pernafasannya terhalang cukup besar, tekanan udara juga akan dibesarkan untuk membuka kembali jalur pernafasannya. Jadi tekanan udara yang diberikan lebih akurat, tepat, dan tidak berlebih. Tidur juga akan lebih nyaman dan optimal. Kekurangan terapi ini adalah tekanannya yang akan dirasakan itu bisa bervariasi sepanjang malam dan tidak konsisten atau stabil. Biasanya pengguna ringan terapi ini masih direkomendasikan karena variasi tekanannya tidak akan terlalu tinggi dan tidur tetap nyaman. Tapi buat penderita sleep apnea yang parah tidak akan nyaman karena malah menyumbat tidur karena terkaget-kaget. Karena perubahan tekanan dari mesin jadi berisik karena naik turun yang kencang. Berikutnya, apa itu CPAP? CPAP atau Continuous Positive Airways Pressure adalah jenis terapi yang memberikan tekanan udara konstan sepanjang malam kita tidur. Jadi, kalian akan mendapatkan resep dari dokter berapa tekanan udara yang direkomendasikan dari sleep test atau uji tidur. Misalnya, resep tekanan udara di 10 cmH 20. Maka sepanjang malam kalian tidur, alat terapi CPAP akan memberikan tekanan udara yang konstan tanpa mempedulikan keadaan tarikan atau hembusan nafas kalian. Rasanya gimana sih? Kalau kalian tarik nafas, tekanan udara dari alat mungkin tidak terlalu mengganggu karena satu arah dengan udara yang dihirup. Tapi saat kalian menghembuskan nafas, dorongan udara yang cukup kencang bisa buat kalian tidak nyaman dan cukup mengganggu.
Nah, kelebihan terapi CPAP ini, tekanan udaranya konstan, jadi kalian bisa tidur lebih stabil dengan saluran pernafasan tetap dijaga terbuka. Dan untuk suara mesinnya tidak berisik, karena tidak ada perubahan tekanan sepanjang malam. Tapi, terapi ini direkomendasikan untuk gangguan pernafasan sleep apnea berat yang memerlukan resep dokter karena tekanan udaranya konstan saat kita tidur. Berikutnya ada BiPAP. Apa itu BiPAP? BiPAP yaitu Bilevel Positive Airways Pressure. Ada jenis terapi dengan dua tekanan udara yang berbeda. 1. Saat kita menaik nafas. 2. Saat kita membuang nafas. Lebih canggih daripada CPAP yang cuma satu angka tekanan. Jadi tekanan udara saat menaik nafas lebih tinggi. Jadi penafasan lebih nyaman dan saat membuang nafas tekanan udara bisa rendah. Jadi buang bernafas lebih perlahan, lebih nyaman. BiPAP ini cocok untuk pasien yang punya penyakit paru-paru karena ada fitur yang mendorong siklus pernafasan. Jadi tidak hanya menjaga saluran pernafasan tetap terbuka, tapi memastikan sistem pernafasan tubuh kita terjaga, tidak jadi berantakan. Jadi biasanya dokter akan memberikan jenis terapi ini jika kalian punya riwayat penyakit pernafasan agar terapi efektif dan nyaman. Jadi mending yang mana? APAP, CPAP, atau BiPAP? Nah, untuk menentukan kalian cocok yang mana, harus berdasarkan rekomendasi dokter ya, yang akan menganalisis gangguan kalian seperti apa dan terapi tipe apa yang cocok untuk kalian. Biasanya, kalau kalian gangguan sleep apnea ringan, maka terapi APAP akan cukup untuk kalian. Sedangkan untuk kalian dengan gangguan sleep apnea berat, maka terapi CPAP atau BiPAP yang cocok dan akan dilakukan sleep test atau uji tidur untuk mengetahui angka tekanan udara, tarikan nafasan, atau hembusan nafas yang kalian perlukan. Yang kita bahas kali ini adalah apakah mode CPAP aja. Nah, untuk UL YH580 ini, yaitu memiliki dua mode, yaitu ada APAP dan CPAP. Untuk di kalangan brand CPAP, brand UL ini sangat menarik karena biasanya alat CPAP yang banyak dikenal itu di harga 20-30 jutaan, yaitu ada di brand Philips dan ResMed. Sedangkan UL ini sangat affordable, yaitu di bawah 10 juta loh, tepatnya di harga 9.800.000. Dengan harga di bawah 10 juta, UL ini punya fitur-fitur yang bagus banget. Membantu tidur kalian agar lebih nyenyak. Nih, ini kita akan bahas satu persatu ya untuk fiturnya. Yang pertama memiliki dua mode, ada APAP yaitu Automatic Positive Airways Pressure, dan yang kedua ada CPAP, Continuous Positive Airways Pressure. Kedua, kelembapannya dapat diatur, memiliki 6 level yang dapat diatur. Ketiga, built-in oximeter, pengukuran saturasi oksigen. Keempat, teknologinya FPS, yaitu Full Pressure Support atau APAP. Nah, ini pengaturan otomatis tekanan. Kelima, memiliki satu knob dan layar LED-nya 3,5 inch memudahkan pengoperasian. Keenam, low noise design. Ini salah satu yang penting karena kalau alat CPAP kalian berisik pasti ganggu banget tidur ya. UL ini punya 4 pereda udara atau pereda suara. Pertama itu ada di tangki air, kedua itu di CPU, ketiga di jalur keluar masuk udara, dan yang keempat ada di bagian pengembalian udaranya. Dengan total kebisingannya di 35 dB. Ketujuh, memiliki dual lock tangki air untuk kelembapan, aman dari kebocoran, dan grade medis. Kedelapan, memiliki auto on saat masker dipasang dan auto off saat masker dicopot. Kesembilan, portable, dilengkapi dengan tas shoulder bag dengan slot-slot untuk kabel, selang, dan adaptor. Ke-10, mudah dibongkar untuk membersihkan si mesinnya. Ke-11, mesin berkualitas tahan 2000 jam penggunaan dan alarm saat kebocoran atau power supply alat mati. Ke-12, masker nasal buatan New Zealand dengan fitur 360 derajat. Kita unboxing UL CPAP. Nah, ini dia dalamnya seperti ini. Kalau kita lihat nih kayak koper mini ya, ada sekat-sekatnya. Di bagian atasnya ini ada untuk penyimpanan buku garansi atau buku manualnya. Lalu di sini ada kantong kecil, di sini ada tulisan micro USB. Kita buka.
Nah, ini kita dapat free ya untuk SIM micro USB-nya. Ini dari merek SanDisk, 8GB fungsinya untuk mengambil data. Lalu di bagian sini, di bagian bawah yang kayak disekat-sekat kayak gini, di sini ada nasal hidung. Ini dikemas higienis banget ya. Lalu di bawahnya ini ada regulator flux OSI. Di yang ditutup ini, di sini ada kabel atau adaptor. Lalu dapat selang juga. Ini selangnya panjang ya. Lalu dapat 2 filter. Dan sebelah sini kita dapat alatnya. Nah, ini dia untuk alatnya. Sekarang cara penggunaannya. Alat ini dibagi menjadi 2 bagian. Yang pertama ini ada mesin, kedua ada humidifier. Fungsinya seperti yang dijelaskan di sebelumnya, ini untuk melembabkan udara yang keluar. Yuk sekarang kita nyalakan mesinnya. Oke, ini kita pasang kabel ke lubang power untuk menyalakan alatnya. Lubang powernya ada di bagian belakang mesin. Alatnya sudah menyala, layarnya LED with backlight. Terdapat 2 tombol, ada start dan knob bulat. Di layarnya ada 4 menu, ada informasi, settings, humidity, dan RAM. Putar knob ini untuk memilih menu yang akan kalian butuhkan. Kita masuk ke menu informasi dulu. Ini ada AHI yaitu Indeks Apnea Hypopnea, ada use time, ada rata-rata tekanan, rata-rata volume, total waktu, P90, ODI yaitu Indeks Desaturasi Oksigen, ada minimal SpO2, rata-rata SpO2, maksimal dan minimal detak jantung, dan rata-rata detak jantung. Oke, next kita ke settings. Di sini ada humidifier lampu. Ini bisa kita nyalakan atau bisa kita matikan agar tidak mengganggu saat kita tidur. Nah, untuk lampu humidifier ini di sebelah sini. Ini kita coba buka. Nah, yang warna biru ini lampunya. Ini bisa kita matikan ya. Oke. Di bawah ini ada sound reminder. Ini ada untuk alarm saat airnya habis atau terdapat kebocoran atau mati lampu. Ini bakalan nyala si sound remindernya. Lalu ada smart start and stop. Ini kita bisa menyalakan atau bisa mematikan alarm secara otomatis. Lalu ada FPS level yaitu pulse pressure support. Seberapa otomatis tekanan diatur oleh alat. Lalu ada SpO2 display. Ini tampilan saturasi oksigen. Ada backlight. Ini bisa kita atur ya untuk cahaya si layarnya ini. Ada date. Ini ada tahun, bulan, dan tanggal. Bisa kita sesuaikan sesuai penggunaan. Ada waktu juga sama, kita sesuaikan aja. Lalu ada clock alarm. Ini adalah alarm jam untuk mengingatkan kapan harus pakai alat ini. Di sini ada bahasa ini ada bahasa Inggris sama bahasa Mandarin ya. Ada filter reminder, ini pengingat penggantian si filternya. Kalau udah kita set, kita langsung back. Lalu kita set ke humidifier. Nah, ini ada humidity, ini untuk mengatur kelembapan. Di 1 ini paling kering dan 6 ini paling basah. Kalau levelnya 6, ini tuh si tank ini yang ada di humidity ini tuh bakalan panas. Dan
uapnya juga akan semakin banyak. Dan ini rem. Rem ini pengaturan agar tidur nyenyak. Yang kita bisa setting di sini berapa waktu yang kita butuhkan agar tekanan mencapai yang sudah kita setting. Kalau kita tidur kan gak langsung nyenyak ya. Mungkin 10-30 menit tekanan menyesuaikan dengan tubuh kita agak stabil. Nah, rem ini berfungsi menyesuaikan langsung dengan tekanan tidur kita. Jadi nggak langsung tiba-tiba tinggi kayak gitu, pelan-pelan mengikuti pola tidur. Saat sudah nyenyak dan tekanan sesuai dengan yang sudah kita setting itu di 0-45 menit. Pertambahannya itu sampai 5 menit ya. Nah, kalau tadi pengaturan sederhananya, sekarang gimana sih caranya ngatur mode dan tekanannya? Caranya kalian tekan start dan knob secara bersamaan agar ditekan ya. Langsung muncul mode klinik. Nah, di sini kita bisa ngatur modenya, mau mode CPAP atau APAP. Ini clinical menu, kita di mode CPAP dulu, ini harus mengatur initial pressure atau tekanan awal itu di 4-7. Nah, tekanan ini itu saat alat baru nyalakan tekanannya segitu ya. Lalu ada terapi pressure, ini dari 4-20. Nah, angka ini bisa kita dapatkan dari dokter setelah kita melakukan tes sleep atau sleep test. Lalu ada pressure unit, di sini ada CMH20 atau HPA. Oke, kita atur di CMH20 aja. Lalu ada FPS level, ini disesuaikan dengan kenyamanan untuk alatnya atau untuk penggunanya. Ini levelnya dari 1-3. Lalu ada rem. Nah, rem ini adalah pengaturan dari tekanan awal menuju terapi pressure itu selama 10 menit. Atau bisa kita sesuaikan juga bisa 15 menit hingga 45 menit. Lalu ada humidity level. Ini untuk level kelembapannya dari 1-6. Kalau sudah di set, langsung kita back aja. Terus gimana caranya kita ganti mode ke APAP? Nah, caranya kita stay di mode, lalu kita tekan knob ini dan putar, langsung mengganti ke APAP. Kita klik lagi. Untuk di APAP ini, dia memiliki 2 tambahan fungsi, yaitu ada maximal pressure dan minimal pressure, atau maksimal dan minimal tekanan. Nah, kenapa di APAP ini ada maksimal dan minimal tekanan? Karena APAP ini sifatnya otomatis yang menyesuaikan dengan naik turunnya pernafasan pada tubuh kita. Ini kita atur maksimalnya di 15, jadi tekanan maksimalnya di 15 dan minimalnya di 5. Untuk angka ini didapatkan dari dokter ya. Untuk yang lainnya ini sama, ada initial pressure, therapy pressure, FPS level, ada rep, ada humidity level, ada pressure unit juga. Yang membedakan hanya dari maksimal dan minimalnya saja. Tadi kan cara pakai mesinnya udah dan cara settingnya juga udah. Sekarang cara penggunaan humidity-nya. Ini ada tulisan push, lalu kita tarik seselang ini. Nah, di dalam ini ada tang water untuk pengisian cairannya. Di bagian sini ada tulisan inlet, yaitu jalur udara. Jangan sampai kalian memasang si tang water ini terbalik seperti ini, karena akan merusak alatnya. Dan si jalur udaranya juga akan terbalik ya. Selain itu juga di bagian sebelah sini itu ada maksimal dan minimal untuk 1 kali penggunaan atau 1 hari penggunaan. Di maksimalnya segini, minimalnya segini. Di bagian bawahnya ini ada besi untuk memanaskan cairannya. Nah, ini jangan kita pegang ya, karena akan panas banget. Sama di bagian dalamnya juga ini jangan kita pegang, karena itu bakalan panas. Kalau udah kita masukin air nih, kita bisa langsung aja masukin si tang water ini ke dalam. Lalu kita tutup dan alatnya bisa kita gunakan. Cara membersihkan setelah penggunaan, nah kalian bisa membersihkan bagian luarnya aja menggunakan lap kering, atau kalian membuka
kedua bagian ini. Nah, di bagian depan ini itu ada tulisan push. Tekan, lalu kita tarik. Ya. Nah, sudah terbagi menjadi dua bagian seperti ini. Untuk bagian humidity ini, kita bisa ambil humidity-nya, lalu kita bersihkan bagian dalamnya ini menggunakan lap kering dan saluran udaranya juga. Saluran udaranya kita bersihkan. Ini juga sama, kita bersihkan menggunakan lap kering. Nah, untuk si tap water ini dan selangnya bisa kita rendam di air hangat. Jika sudah, jangan begitu lama direndamnya. Kalau sudah direndam, langsung kita keringkan. Nah, kalau udah kering, bisa kita langsung masukkan lagi aja si tap water ini ke tempatnya. Kalau udah, kita bisa langsung memasangkannya lagi si dua bagian ini menjadi satu alat. Tinggal kita tekan aja dan beres. Alatnya bisa kita gunakan kembali. Tadi kita udah bahas dan udah unboxing alat Duel Sipa PH580, cara merawatnya hingga cara membersihkannya. Nah, video selanjutnya kita akan bahas tipe lebih tinggi yaitu YH830 dengan mode CPAP plus BiPAP untuk riwayat sleep apnea yang lebih berat. Sekian video kita kali ini. Jika kalian ada pertanyaan bisa langsung komen di bawah. Dan jika kalian minat dengan produk yang kita bahas kali ini yaitu CPAP, kalian bisa langsung aja cek e-commerce kami, ada di Tokopedia dan ada di Shopee. Oh ya, Intimedica punya TikTok loh. Nah, di TikTok Intimedica kita selalu ngadain live streaming dari jam 10 sampai jam 3 sore. Selalu ada voucher menarik, juga diskon 60%. Jangan lupa untuk di follow ya. Salam sehat, Intimedica.